metro metro simbolo mo estas es la baza un uo por longo en la sistema internazia de un uo so i tiu longo un uo donis nomon al tuta sistema de mesurado la metra sistemo quo basigas sur stricte definita i baza i unuoi kai ties de cobloi kai de conoi centobloi kai centonoi milobloi kai milonoi cotopo kai quo realigas en io mete differenza i versioi non tempe cefe enda da sistema internazia la metra sistema estas approbita enda da tuta mondo cae practice usata pres caucie exter usono. Origine, 1791, unu metro estis definita egala al dec milionono de quarono de meridiano. Tio estas dec milionono de la distanzo de la terrae equatoro cae poluso post precisa i mesuradoi de meridiana i arcoi en Europo kai peruo oni construis ti nomaten archivan metron platenan bastonon cum longo kiel eble play exacte egal al origina di fino poste oni constatis che di fini la basan un uon per mesuro de la tero estas ne practice ca ec iom dubsense cae la archiva metromem aciris statuson ciel tifinilo de la nova longo unuo. Internazie la metro estis acceptita nur en 1867, post ciam la asocio por Europa grado mesurado, antauagio de la Internazia Geodesia Asocio, decidis oficialigigin en la tuta Europa post plurae generalae conferenzoe pripesoe cae mesuroi, estis subscribita la Internazia Convenzio pri la Metro, 1875, cae fondita la Internazia Buro pri pesoi cae mesuroi. La nova Buro produktis nova in metro etalonoin, cun quer sexo xoforma en plateno iridio, cae en 1899 unuel ili estis electita la nova prototipo de la metro. La prototipo estas daure conservata in Pariso, en condicioe tiam definitae. La scienzo cae tecnico de mesurado evoluis, cae en 1906 estis adoptita nova, pli precise comparebla di fino ecte tiam unu metro egalis unu miliono sestcent quindec mil septcent como septec tri, oble la ondo longon de definita radiado de kriptono, la transiro de kriptono octec ses inter energii statoi po dec cae quin do quin la orange spectro linio de kriptono. La difino de 1906 validis gis 1903 tiam la decepa generala conferenzo pri pesoi cae mesuroi acceptis ec pli precise mesurebla normon. Unu metro egalas la distanzon cion lumo trapassas en vacuo en unu, ducent naudec nau milionoi, de secundo. Tiu nova difino sam fixas la lum rapidon, cio ecte tiam do estas exacte, ducent naudec nau milionoi, septcent naudec du mil, quartcent quindec hoc metroi en secundo. La re di finoi en 1906 cae 1983 compreneble ne celis changi la metron, nur doni bason por pli precisa mesurado.